friends song no ini blog onke di bawah jarawo kan resep ini tini ke asal tini ke angku corome puno menang no ani blog jati pot nuk nai tini kan resep nai jisun kan tu borok bot ni tu tang samia amun ti kisah kan resep nai sa soya bo nara sakhe like tadi subscribe khai coba dijak khai rok please ambagi ang normal torno koyo tadi ke ang tahu kan resep nai karena takurot saat saya baru resep karena please video pai thak jora nai ti ganok no ang te bus kang no norok like comment khai kai ang resep karena ba bisa sa khai nai asugno dibor kaham hambai tayan israi bo belai tong thok jak an logir ka video khai tango yamanan israi bo belai kai video kana mu jago belai masna kereng api hage bono kai taran no hoka hambai tai asugno hambai kaham tong